Сыктыв районса Палазя сиктын выльмӧдісны обелиск. Весиг эз ковмыны подрядчикъяс. Казьтывлана ин вӧчис сэтчӧ Скипотуя олысь. Йӧзкостса бюджет сьӧм весьтӧ. Ставнас районын сы серти олӧмӧ пӧртӧма 14 уджтас. Тайӧ выль юкмӧс, музей да лызьӧн котраланінъяс дзоньталӧм. Зырйӧн сійӧ уджалӧ кужӧмӧн, кыдзи и кӧртысь вӧчасян инструментъясӧн. 25 арӧса Виктор Сергомаскин Кипоттуя морт. Мастеритӧ оз сӧмын Палазяын, но и Сыктыв район сайын. Сиктса войтыр отсӧгӧн сійӧ олӧмӧ пӧртӧ обелиск выльмӧдӧм серти мӧвп. Памятник, пуксянінъяс да эрдыс — ставыс сылӧн киясын вӧчӧма. Но став вылас муніс миян вит тӧлысь. Ми дасьтысим, площадка лӧсьӧдім, лыа разӧдалім, топӧдім сійӧс, дасьтім фундамент, гӧгӧрыс, мед оз паськав миян лыа. Ну вот, сэсся мӧдім тайӧ плиткасӧ тэчны. Дыр жӧ кад тайӧс миян колис, сы вӧсна мый колӧ вӧлі виччысьны, мед топалас муыс, и, ну, площадкаыс вроде абу ыджыд, а ӧтнад кыскавнытӧ тайӧ плиткатӧ сьӧкыд кодь. Важ обелиск стрӧитлӧмаӧсь 80-ӧд воясӧ и ёна нин важмӧма. Вит во кымын администрация кӧсйис выльмӧдны казьтывлана инсӧ. Но йӧзкостса бюджетӧ памятникыс некыдз эз веськав. 2022-ӧд воын уджтассӧ бурмӧдісны да вичмӧдісны сьӧм. 780 сюрс шайт муніс материал ньӧбӧм вылӧ. Нам постоянно приходили: «Да когда же вы это уже обновите? Да когда это можно?» Вот понимаете? То есть народ... Миян дорӧ воисны и пыр юасисны, кор нин вӧчанныд. Олысьяс ёна корисны, вай вӧчам нин, налӧн та мында сьӧмыд абу. И тайӧ уджтасыс отсӧг, республика вичмӧдіс сьӧм. Олысьяс сэсся отсалісны, кодкӧ вайис, кодкӧ мыйкӧ вӧчис, збыль йӧзкостса уджтас артмис. Тані выльмӧдісны и Айму вӧсна Ыджыд тышӧ пырӧдчысьяслысь список. Юӧръяс чукӧртісны воысь дырджык. 224 ов пыдди лоис 276. Миян сиктлы тайӧ ёна вӧлі мыйкӧ обелискыс вӧлі колӧ. Вот важыс вӧлі киссьӧ нин, ремонтируйтӧны, мый сійӧ толкыс эз вӧв. А вот тайӧс ӧні вӧчисны, вот сьӧлӧм вылад кыпыд миян лоис, быттьӧ мый татшӧм миян места эм и кӧні позьӧ казьтылны ассьынысь мыйкӧяссӧ, дедъястӧ, прадедъяссӧ, и зэв ёна тайӧ миян обелиск вӧлі колӧ. А нӧшта тані лоис аллеялӧн ас слава. Вит мемориальнӧй пӧв. Медся нималана сиктса олысьяс йылысь. На лыдын торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысь Александр Курош. Повтӧмлун да героизмысь наградитӧма Георгиевскӧй крест да Мужество орденӧн. Кулӧм бӧрас.